Assalamualaikum dostlar, sizden birge Hufati anlasaz. Şimdi biz Mırtadan video türü jalgastıramız dostlar. Bugün biz endi Mercedes'ten Ayvay Osunday Mercedes GTI AMG demes ondayga Abzu türümüz dostlar. Hayır amalikim Mercedes. Mesela Abzu türümüz Tuning anamla koyup Degini nomer Amalinden Бүрінші капотты бастайық. Ибо капотты бұма тюнинг. Ибо неге ана тонировкадан бастайық. Тонировкадан. Тонировк қойып бірінші және де номер қой жүрек. Номер қой жүрек. Бұл. Осы сағат 12 болды. Так, сағат 12 болды, қараңыздар, 12-ден 36 кетті, 36 адам отыр. Ебай, сапа дейін еді. Қалай бі 37 адам болды. Кантестимс примерно. Примерно такие, короче. Ай-ай-ай-ай-ай. Чё, а болат, болат. Ой, ой, ой. Так. Казыр енді на тюнинг қоятын жаққа барамыз, достар, андай. Достар, мен жақынап қалдым, немесе келді, майдер келесіп. Келді, мен YouTube бағажа қосыпапын, дұрыс, все. Так, нашын кіреміз кеттік, достар, қалай өзгеріп барыңыздар. Сіздер үйшіп жаттабаңыздар, білем үйшіп жаттабаңыздар. Прям еще жаттаған. Анан қалай жаттадыздар мен? Но, мынандай болып шықты. Нормально ма? Сол сияқты болып қалған жағы жоқ па? Сіздерге бір нәрсе көрсетіп кетейін. Көрсетіп бұңғыда. Опа-па. Опа-па. Там-там-там-дам-дам. Ма, вертолет апағасын қо. Вертолет апағасын. Вертолет. Нормально, да? Осы серверге кіріңіздер бірге жуамыз. Вертолет, да. Drop you like a needle, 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 drop you like a needle.